Tun Judaism i jui jeh uva hi Israel i lhun thei u ahi in na. Baruch Hashem, atam, mi Israel a hi alhung hi i tam tho tauvin eimi ho. Ahivanga chun i gel diu chu nidang laiya, Judaism chu in langa, India langa, Manipur a iti ana kipat doh ham ti chu nahet am, ahelou tam jo ding ka gingchan tun. Adihset a khangthah ho ahi in, ahan lang, upa lang ho ahelou, achinchai hetchen lou tam ding ahi in. Ti chu tuni in sei diu hin tin. Eimi ho hi, i history pau, i thusim pau ho hi i nahsah pouvin. Ti chu akichih lou atam in, ina kiseipeh lou record ana um lou jeh ong hin tin. Chujeh a chu tua hi Judaism hung kipat doh dan, Judaism hi poimo mama, eiho jeh uva lang i lhun thei u hin tin. Ti chu apoimo kasa in, ahung kipat doh dan pa chu tun asei thei ding hi alhom tan, ka ve lele uvin ahile, tun i pa hi asei thei lom pen ahi tia ka ga ngailut u hin tin, kipa um in, aman tu amaho khang hi hung kichai tale ei seipeh diu koima cha um talou ding ahi in, tunia hi aman aphat mantam tah in piuvin, chua chu ka ga kalsong uvin, Judaism hung kipat doh dan, iti ana mu uvam, i hesoh kei uvin Christian hung kipat doh dan nong, tun Judaism hung kipat doh dan pa chu aman in seipeh leu tia kihoulim dinga ka ga kalson u hin tin, chi chu introduction diu dan a kan sei hin tin. Tun ama koi ham, ahe ong um in tin, ahelou i tam diu hin tin. Tun ama le ama self introduction, ama itabang ham, ama min ipi ham, hoiya cheng ham, ahilou le itabang ham ti chu aman self introduction hin nei le. Na pa. Amasa in, kei hi ka min tampi ana um in. Ajeh chu ka penna hi ka nu le ka pa in Sokhothang Lhungdim tia eina koi u ahi. Ahile, ka chenna gam kiti le Phailen ahin, Churachandpur a Phailen, D Phailen akitin tun. Keiho neo lai chun Phailen maimai ahin. Khua ka chenpi ho atamjo khun Thangkang in ihe kit uvin. Thangkang chu ka nu le ka pan iti dan a ka neo lai a hi ka ngou behseh jeh a chu Thangkang eina tiu ham jong ka hepoi. Ajeh jong ka hepon, Thangkang chun ka min achen atamjon. Alhangpi in Israel lang Judaism hung kilut phat hin T Daniel founder pa tiu te. Ama hin Israel langa hon na min ho jong nan lheh diu. Jews min a na kibol diu ahi tin. Mi hon jong kibol soso in, ken jong bol ding ka hepoi. Tichun T Daniel hin ken ka bolpeh ding ahi tin. Jeremiah eitin. Jeremiah jong chu ahung dih kit pon, Jeremiah Hu ti langin ahung lengdoh in, tuin. Ka min hi Israel a hin Jeremiah Hu Lhungdim tina kihe. Min i hetna lekha, ka lekha jousea jong hita chu um ahitan. Agam i hung lhun phat hin min ho jong hung kilheng tan. Chule, kei hi ahile, alcha khat ka hung penna ho ka seinom in. 1951, 1st January chun Old Gelmol kiti, tuna khu chu um tapon. Tun Old Gelmol khu um in chu khu keihon khothah kana tiu ahin. Churachandpur chung deuva khu, Lamka chung deuva um, D Phailen a kikaltou kilometer 1 vel ahin. Hiche khu ka penna chu ahipon, ka penna chu agal lang Lanva kom ana um in, Lanva khel a Molvum a khu Gelmol kholui kiti ana um. Pu Semthong in Lhungdim te hi kho khat ana pe a, Lhungdim ten kho ana sat u ahin. Hiva khu kana pen ahin, 1951, 1st January a chu. Khu a pat a chu ka pen jou kum 3, kum 4 ti lah a hi Phailen a khu kahung chen lhah u ahin. Hiva pat a chu Phailen a khu tia kicheng in hinkho ana kimang tou ahin. Hiti chun ahung kikhang tou touvin, 1972 hin class 10 Guwahati board a kana jouvin. Khuchu jouvin 75 in ji kanei. Ka loinu hi Lhungdim ho mama, Lhaikhotin akiti. Hilang kahung lhun phat uvin amin hi akikhel kit in, Batea Lhungdim akiti. Amaho toh, ama toh hin cha sagi kana nei lhon in. Numei gup le pasal khat kanei uvin. Kachapa hi Lalboi jong akitin, hilanga hin Mikael Lhungdim akitin. Ama jong tuta din Hebron a Torah ajil in, cha thum anei tan. Chuchu keiho, keima in self introduction langa kasei lhah nom in tin. Tunia ingailhah diu hi naote ni in nasei lou apoimo e atin. Asei ding mi um be talou hin. Tu le tu dinmun a hi Judaism hung um ma pat a ana lut, adam nalai hi, kei het dan a kei le Gideon Ray Lusei ho tun Afula a cheng in. Keini bou kahi hon tan. Keini tilou hi achin achai hethei ding jong mi um be talou hi. Chujeh chun amani hin, naote ni hin nasei lou aphamo e ati jeh chun kei jong kakilop be poi, ahinla min eingaichat le nampi a dinga, Bnei Menashe dinga thil phachom ahi khat le tia, tunia houlimna hung kibol ahi. Kipa umin, tun aban ana chal jing utin. Asei bang, pan sei banga chun, asei thei ding hi, akive lele in, akihol lele in, sotna kigong ahitan, chipen hi, tunia hi, aman phat eipeh jeh uva, hung lolhing thei a, hung kitoukhom ahi ti pa chu, seikhel aum kha ta ong le, hetlhing lou jeh a seikhel aum ong le, ana kihethem tou tin, thusim hi hun sotpi chesa ahi tah toh, seikhel neo neo hetchen lou a hung um thei, kha thei ahin, hijongle chu chu ana kihethem masa ute ti chu kan sei hin tin. Tun napa, India langa chun Manipur a chun ihesoh kei uvin, ipu ipa teu chu hou neilou ana hiuvin na. Chua chun ol ol a Christian hi ahung lut masa in na. Christian ahung lut Bible jeh a chun hung lut e, athusim chu kahechen chai pon ken jong. Hijongle chuchu isei got ahipon. Tun, ahu ti ahile, Judaism pa hi na. Judaism pa hi iti hung kipatdoh thei, iti kon an mu masatna, iti hung kipatdoh thei ham ti pa chu neokhat nin seipeh leu chun na. Keiho jong hi kapa kanu hi June ana hi in, kei khohet chan in. Ka u numeinu khu Christian a hung lut masan, ajouvin keiho jong chu namphun kapa jong June mi ahin, ju jong adu in. Ama jong chu nomlou sasan Christian a hung lut in. Ta chu Christian a kahung um u le, keiho kahung gollhan ka ji nei jou hin, kei jong KCA, ECA um naipon. Huchi lai chun KCA hin Sunday school oja vel in kana pang in. Hiva kon chun ji kan nei le da, houbung hon danpu a, ajeh chu kilom lou kihi jeh chun danpu a eikoi uvin. Danpu a eikoi phat u chun nunglut di ti jong chu hah kasa in. Upa ho chun nahung kithum di, pindan a nakichen diu. Chu phat le Christian a na um kit diu atin. Athah a kichen kit di. Pindan a eigop diu chu pastor khat in na. Hichu chu kagel a ahile, khatvei kagollhan lang kaloipa ji kaguh jeh uva danpu a eina kikoisa ahi. Uva pat a chu houbung hon ijol kit u, lekha khat hin jih in nahung kithum in ti kakithum a. Chuchu kana nunglut ahin. Tua chu ani veina einodoh kit u ahitan. Hiche chun kanunglut ding ti jong chu kaloinu hi apate sotna pat a Sabbath ana mang kit ahitan. Christian ahi talou. Chea chu ama Christian a galutpi kit ding chu kei dia chu thil nom jong ahitapon, thil bailam ahilou jeh chun. Tihin sakho hi kahol in hoiche pen khu dih ding ham tia hi kakikhop lele le. Atop min kaloinu pa ho ikhat Tuibung langa kikhom diu ahin. Tua T Daniel iti pau ho lamkaina chu. Messianic a na. Messianic ham ipi ham jong kahet lou chu. Sabbath chu aman u na. Sabbath nia kaga kikhop u le. Kakikhop lai u chu 1976 March la ahin. February, March la ahin. Hiche kum chun tua T Daniel Judaism hin mudoh pa hi ahung lhung chet in. Keini jong kaloinu toh kicheng jou pan kahiuvin. nao jong kinei nailou ahin. Chuchun ama hung lhun in athu chu kangai le aseiyin, eiho hi Manasseh son mong mong ihiuvin, Israel a iche nom u ahijeh chun Bombay a kaga khol in ahile, Bombay a Esther kiti nu in eina boipi in, chep ho eitansah in, Judaism law ima ho eipe in, eisimsah in, alep bet ho kahin sim in, lhani hung um ahin, achep hung dam deu phat na chu hung kile tou. Ama hung lhun chet a chu kei jong ahi, ihina ding dol ahi jeh hi maithei. Kua chu kikhom a kaga che kha ahi. Kakikhop le thusei ho chu kangai le, mipi lah a hung dingdoh in ama hin, ama in mun ahin tun kisei le ahe helou um te. Churachandpur DC office gal alut masanga transformer khat aum in, lampi, Lamka sum a khun, hiche transformer kom chet a khu bi in tol in kisa ahin, hiva chu ana cheng ahin amapa chu. Khua hiche mun a chu kikhom u ahijeh chun ama in a common room a kikhom u ahijeh chun khua kaga jao ahin. Hiche mun a aman ahin seina chun, tua hi eiho hi Manasseh son ihiuvin, Sabbath imang tauvin. Chubana imaban diu chu ahile, chep itan diu. Chule Jesu kiti hi Pathen ahipoi ti toh ilungthim uva ihetchah dingu. Eiho hi, hiva pat na chu Judaism kiti sakho khat aumin, Israel gam a sakho. Hiche khu ijui uva ahile Israel ilhun thei bep u ahi. Hiche lou chu lampi dang aumpoi atile, upa amaho houbung chu hiche la in 20 lah a phadam phahih dam hi dia. Ahi, a detail chu chu kahepoi. Upa tamtah chu ahung dingdoh uvin. Hiche chu ahi Pathen thu kiti chu atiuvin. Kipah tah in aum uvin. Akit Sabbath a kaga kikhop u le, akimkhat apul lha tai. Koima hung nom talou na. Ipi jeh dem? Jesu chu Pathen ahipoi, Pathen chapa ahipoi ti tahsan ding ati a chu. Ahile pa tua chu chana kikhop uva chu aman, in kikal tale na, in kisutang tale na thusei chu. Ama chun, ama chu ipi ana hi masa a, ama chun Judaism chu achuti khol masa, akhol ham ama chu, iti hung kipatdoh ahi dem na. Hiche ahin kholna thu hi ahile, halkhat seisao deu angai in. Gelmol a haosa jong ana pang ahin, kaloinu pa, J David akiti, ama chu. Ama jong Israel ahung pem in, kum ijat ham masang chun athi tai. Alung hiva hi kivui hin, amapa hin ana pona in, ajeh chu amaho hin hou jeh a jong asei ahipon. Ipu ipa ten thil khat aum le eiho hi Manasseh son ihiuve ti hi aha sei pen u ahin. Iti dan a Manasseh son ihiuvam? Bible isim le la Manasseh chu Joseph chapa tahpen ahi kit in. Ama son ihiu le eiho jong Israel ihi diu ahi, ti ho hi. Alunga apohnat jeh chun, hiche kholdoh ding agot jeh chun tua founder inei pau T Daniel hi lekha them ahin, khuche lai khanga BA kiti ho chu them a them u ahin. Ama hi a in uva aga um kha in, kum ni kum thum aga um jeh chun akihou hou hon le, sum aum le gakhol thei ahi atin. Hichea chu ama hin, tua J David chun alou khat, lou ni anei in phailei ni khat ajoh in, hiche akhol nom jeh a ajoh jong ahipon. Alou chu ajoh mong mong, chulai chun sum anei jeh chun, ama chu aloi ho toh bahara dia atopeh in, Bombay langa aga holsah in. Bombay a library a aga phet uva, khua kona chu hiche chu aboipi laitah uva. Tua Esther Manasseh chu ipi ham ti aga khol u chu na. Manasseh hi eiho ahiu le, Manasseh chu koi ana hi ham ti akholdoh got u chu. Bible a jong um kit le na. Chu chu iti kimat ham ti kholdoh dinga chu asol uvin. Ama jong aloi ho toh, Ginjamung toh Kappu toh acheuvin. Kei chun kaga mu ahipon. Mihon asei dan a, T Daniel ahung lhun langa asei ho jong chu kahe nalai. Ginjamung chu ahoupi masa in. Ahile, nangho Manasseh chate nahiu le, Jesu Christa hi ipi a nagel uvem atile, Pathen chapan kagel uve atin. Ahile khatpa jong adoh le khuti seile, T Daniel adoh kit phat chun, ama chun Pathen chapa agel ho chu ahoupi nom tapon. T Daniel jong chu mi experience mind ipi ham khat nei chu. A khat nu umdan chu alungnop talou jeh a chu. Mi hon asei e. Chuvangin a, keiho chenna langa Pathen chapa, the Son of God, Jesus Christ, akitin. Ahin kei chu kana het jong ahipon, ajong katahsan behpon, min asei jeh a chu, hita chu, ama hi ana kisei sei ahi bou ve atile. Ahile, Esther chun nang houpi thei nahi atin. Achu min eikoudoh in, ikihoupi in. Manasseh son mong mong nahi diu le, ipi ham natoh u atile. Israel gam a kache nom ve ati. Israel nalhun theina diu chu lampi khat bou. Chuchu kahil ding nahi atin. Nachep natan ding, pasal jousen. Chule, nachep natan jou le Judaism sakhu khat aumin, tuletua Israel gam in jong chuchu ajah in. Chuchu na practice diu. Nahung thep phat le, nakiclaim u le government in napui diu. Agam a nachen thei diu. Huche hilou le nachen det theilou diu ahi. Jesu tahsan kiti ho chu umden theilou ahi ti ho. Eiseipeh in ahile ken jong, chuchu kabol nom ahi katil. Ahile nachep natan ding ham atin. Eidoh kit le kei jong chu, kadoh in, kagoh in, kakingaito in. Hinge kamo atile. Akhat nu jong chu mi fel tah, Bombay Jews ahi, Bene Israel ho. Amaho Judaism a phatah a che ahi. Amanu chun doctor khat a phone pai in, akou chu, kei kachep itanpeh, room khat ipeh uva chu ikhum. Nadam tokah uva napot lou ding, chule kha ho nasim ding tin, Aleph Bet ho, chule Code of Jews Law ho isimsah na, Bible ho ang ipeh. Tachu kahin bol le, kei jong lhani kahung kikhum le, Aleph Bet ho chu phatah a kahet e atisa. Ni lekha themsa hin tin ama hi. Hiva pat a chu, lhani jou a chu achep hung dam deu tai ahile, ahin sol. Tua hi, inla, Manipur nakile ding, nahoubung ho chu hoitah a nahil ding. Jesu hi Pathen chapa ahipoi ti ho naseipeh ding. Judaism law jong hi hoitah a nanjil diu. Sabbath ahi ding dol a nanman diu chu phat le. Ken jong kahin kithopi diu, Israel langa lekha ithot diu na. Chu phat le agam a nache thei diu ahi ti, kipah tah a hung ahi. Chule Sefer Torah, tulai a Israel gam a Simcha Torah ni le chapang ho nachai ho, hiche titi ahi. Chu gol rong hoitah khat na ahin peh u. Ahin peh kit, hiche jong chu ahin peh chule Chumash Torah bu khat jong ahin peh. Chule Tefillin, Tzitzit ahin peh kit. Chuchang a chu ama chu khuche lai a asuh atou ama jong ahet lou dia. Kakikhop ni hi Sabbath ni bou ahi na. Chuni le Tefillin hoitah a kivel na. Hung potdoh le keiho chun kicha jeng chu. Athum a chu achom beh hung hi kit tan na. Chule Sefer Torah chu aman athu khu Hebrew pao a sim kit keiho ahel a kium lou kamo ngai u hita khu. Torah kou diu hun le mi khat ni, mi khat akoudoh ahin dopsah. Chuchu Torah chu kakou diu le, Torah hi atheng ahin. Khot maima kikoh ngailou ahi ati. Kasangkhol mang u hi tahi, tahi kakhot itomsah, ikousah. Vezot HaTorah ti khu. Tahi kana bol u. Hita hung kium tou a, Judaism chu ol ol a practice hung kibol ahin. Ahile pa tua chu ahung kile a chun tua nasei masat chu nang toh nakimuto chet ahin na. Ahung kile le a chun. Mipi lah a kaum chu houbung ho lah. Chia akikhom sese chu mi ijat vel napha diu vem? Tamlou pi chu. Ajeh chu ama hung lhung ding ahi a chu chuna chu tam deu na. In 20 le ti ho lah ve ve ta. Family chu. Chi masang sese chu ta chu Sabbath a chu kikhom jing u hi dan chu na. Amaho chu nakikhom jing u. Kei chu kache kha be lou chu. Kaji nei jeh a kaloinu nung kaga jui le apate kikhopna kaga lut. Aumdan chu Christian a pat na potdoh uva Messianic ham khat Sabbath dan khat chu ana jui pan uva. Hita chu na. Khuche la chu akipoh nau chu. Amaho hin, akhosuh khoto helou ahi a chu United Jews of North East India kiti u chu. Chu signboard chu anei u chu. Ahivang a khonunga hiche chu Bombay Jews ho vel a hung a chu, adeilou chu. Jews kiti pa chu. Jews kiti nailou chu. Tua Esther T. Daniel hin boipi nu khu ama dia anu neo da Isaac kiti pa chu Ka president pau naonu toh kicheng a Bombay a. Ama chun chanu ni anei a, chate toh hung jin a, chela chu kei town commissioner kahi ta chu. Hua chu kakigop uvin tin, bazar lah a kavale leu. Hua cinema, Thangjam Cinema Hall mai a khu, phunglen in khat 150 kalo. Hichea kakikhop nauva chu amani nupa welcome kabol u chu achate toh na. Cha ho neh thei ho kadon khom u le. Aman avet tin synagogue tia kijih chu. Chela kahouin mai uva chu. Lenthim a synagogue ti chu akijih chu. Ama chun hiche hi houin chu ahinan synagogue namo tiu hi amin khat auma pha hi. Chia tun keiho Calcutta jong Dorek Shalom Synagogue kitin na. Bombay lah a hung amin anei cheh in. Hiva synagogue chauh natiu hi ahoi poi. Kei gel dan in. Ama chu chani nei gollhang tabang hin alai chu. Ahivang alung u pi in tin. Ama chun hita ahin sei phat na upa ho chu kihou uva ahile. Khuta amin phu dei le eihon la min phu di dan ihepouvin amani bolpeh u le chu la katiu le. Ama jah a kasei le apha apha nabolpeh u ta. Beth Shalom ati. Beth Shalom. Shalom va chung kiphu pan chu. Tua amun chu ahile phunglen in kitin tin road, cross road na na. Churachandpur a Thangjam Cinema Hall mai a Salen ban ta hoi chu. Beth Shalom hua na. Chu Beth Shalom hung um pan chu. Hiche Isaac kiti pa tua Kiryat Gat na cheng chu. Ama hin eibolpeh u chu. Apat a chu Beth Shalom hung um chu. Tun chun ihet chet tauvin Beth Shalom hung kipat dan first a, hung kiphudoh dan pa chu, ahin sei in kipa um mama jeng in. Tun, pa tun nung che kit le hin. Ahung a tefillin ho ahin kipu a, ahin bol ta chu na le. Nangho lah a Torah hung chu dop di ti chu, nangho chun imacha nahet lou chu na. Ama sei sei kibol jeng chu. Ache jou a chu, ache jou a chu mi ijat tabang chun, ama chu najui den uva, tu chun houbung khat nakiphu det u hita chu. Ajui sisi chu apang det tina hita chu na le. Chu. Ahile mi ijat tabang nahi uva, apanmun chu iti nakihop uvam na, nang chu. Family 20 val hi a. Hiche Jesu chu Pathen chapa ahipoi ti asei a pat na chu family akimkhat tabang pul lha ta. Tamlou khat kakikhop den u na. Amaho chu tua kakikhopna te chu kipohna nanei United Jews of North East India tia khu. Committee khat na um sa chu. Amaho chu hichu. Hichea chu a president pa chu, VL Benjamin Lusei ho hin tin Moirang a cheng mahajon khat chu. Ama chu nahi a secretary chu ahile nakilheng lele na. T Daniel hong chu Hazan nahi nailou chu. Hita chu amaho hi community khat a nading ding u chu. Kei chu amaho din nung kum ija ham nunga kagamo len lut le a Judaism hung pot ta kitoh kha chu. Ahua pat na chu, T Daniel in hichen polut na pat na chu community jong chu United Jews hi kihi jong le na, asunga chu kisemthahna hung kinei mi ija ham toh hita chu. Jesu pom nom lou, Jesu pom nom si chu toh ta. Apom nom lou si um den chu. Chea chu, reform khat ahin bol uva, kei chea chu General Secretary a eikoi a. VL Benjamin chu English them in tin ajih them lou chu. Kei chu ahile ajih kathep katho thei, katho them kit lou na. Keini chun kahin poh, kum 10 val kahin poh hon chu. Keini. Kum tampi kahin poh tou tou chu. Ahuti ahile kadoh nom khat chu. Tun, aum den si lah a chu nangho najao chu, na le. Adang sisi chu apul tauve nati chu. Jesu apom nom jeh uva chu. Nom talou chu na. Ahile nangho chun ipi, asuhsah lai nahepouvin a Jesu chu nana tahsan lou pehpeh u ham ahilou le, iti dan a Daniel chu, na ti Daniel, na, chun ahin sei a chu nangho chun chetsa Jesu chu iti nadalhah thei u ham? Akidalhahna reason pen, a main point chu Israel Jews akihi le na. Manasseh son akile le Manasseh son chu Jews phung 12 lah a khat ahin. Amaho gam chu hoilai ham iti Bible a, Bible hong kasim jui chu chulai a. Agam chu, agam pehna chu Abraham, Isaac, Jacob koma agam pehna hi area amun ana um chu. Chuchu Israel kiti ana, world het thei dinga chu. Hiche muna chu chen akinop jeh a chu, hilang hon Anjang du lou pan na neh jong le, na che ding ti le, neh mai ngai chu. Che ding jong na chu. Jesu chu drop kibol jing chu. Koima asei jong um lou chu, che kibol pa hi kati chu. Lung op kai um lou hi la na. Ti Daniel sei sei chu, vacha nou neo cha cha hung peng a pen, khong bai a pe le neh, tho a pe le neh, a pe jouse neh tabang a khu. Ka kam ka hi ta hi ama thusei bou chu kingai a. Ta chu kichi. Chuvang chu ana sa mong mong in na, i gin na khat chu, tu chana, mi a pailha thei lou um nalai hin na i sopiu ho. I gin na khat chu, ga pailha jeng chu, hiche, ha asa hin na. Hiche sei lai lai chun thil khat ka sei be nom in. Ajeh chu, hita hung um le, chep tan de ti ta chu na. A chep tan ding chu, mi hon ka ngaito le, i lungthim a kiphul soh kei. Ahivang chep i tan lou le Israel che lou ding kin. Ahile kei jong hi, Pa Jonathan a um tapon, ahe jong tam uvin ati. Zebulun pa khu. Ama hi mi huchi lai tah chu cowboy lukhu a khu a vet vet sa um chu. Nikhat hi March la kilut hi a, October, September lha toh bai do. Kwakta ga chia pangal thempu khat na, Muslim ho khat, tehse pu khat ahin pui a. I ban kou khom uva tunia chep i tan diu ti. As, ga da di lei thei talou na. Amin la chep tan di pan pui ta. Ahile pangal pen ta nan puin doctor hong kou thei chu la. Doctor ho vohsa ne ngen chu. Pangal hon vohsa ne lou e ti chu. As, nom le da, ka in ko lhang uva, Jamthong te keiho, koi ko ha. Ama chun tehse pu pangal mohel chu. Pangal ho chep tan chu. Ngot chu na, pangal. Ama chun, a chep tan dan jong chu pangal tan a tan chu. En, chep tan i ti le kihi mai, kihisah mai a na hilou chu. Ahile ama khun nilhah lang thim hita chu ahin puilut. Mi khat 20 ni le he ati. Ahile pangal pa chun ka chep mo chu hita kho loi a tui thei ban a khu. Ta a ban. Anoi lang kho tan kha be lou chu. Khat ai ban tan pe uva a khui ma um lou. Ai ha. Cha chu ama kiche ta ko ta langa. Jan khova bel pe uva meihol ka lo uva va khu pon ka kive uva ka jan to kimu lou chu la. Ka che ta. Kei de de bang chu thisan khova langa drop chi chi na lai. Oh, wa. Chan gei a chu kibol chu. Ahile hichan ka bol ho chu khonunga an sei sei le pangal tan he ti kit. Dihlou a seidoh kit ta. Ahile cha chu a Jonathan mama khung kipan kit in. I tan tha diu he ken ka tan de ti kit ta. Ajong kida thei kit talou chu. A hoilou chu, ita chu nei nei ding jong chu thil hung hi thei talou na. Atoh mai aman mi tan ho aga vet le le ana. Doctor ho tan ho avet vet na cha aman an bol chu. Kei jong hi aman i vel tan pi kit chu. Vel ni na tan u tina ta chu la na. Vel ni, akim khan hi Israel lhuna kichep kit chu. Ka naopa ho khu hoi, ahoi poi tia khat vei va tan kit. Vel thum a tan chu. Hichan gei a chu Israel gam hi kingailu chu. I tahsa in na, i lhagao in angailu ti nei chu. Hichu jeh a chu Jesu ga pom lou ti ho chu ima chai lou chu. Hi nge, hi nge. Kan bol lou hi, aha, aha thei chu. Ana sa mong mong in chep tan u chu direct a, nidang lai tan a ta, kisa tan tabang ahi na. Chula, akhui ti um lou chu. Jonathan an tan a chu hoi ta kap hi akhui ta chu. Cha chu na ta lou chu. Ajong hoi ta na. Ava ma a tan khel loi um kit na lai na hi va kitan kit. Na sa mong mong in akipat doh dan pa chu, i pa teu in ana jui dan pa u, Judaism pa chu, tahsan mong mong a, ana thipi ngah chat u he ti pa chu, mu thei um in na. Hiva chu i het li khat, chep hung kitan kal se chu, adet kit ta chu. Nom le da le, Judaism chu, jui jui dia um ta chu. I loi ham khat a bil ga le, tunia pat kei ai tai ti tabang a khu. Ta chu ki um ta chu. Aphatna khat um chu. Mi chu nungtol talou chu, chep kitan ho. Ata um ta chu. Ahile pa tun, aban i che masang in tun, kan je nung khat chu, nidang lai a, ana sei jiu chu interview ho vel a i vet le, Christian a ana lut hong chu, mipi khun pum thet na thet u hin na, Christian mai mai hong. Ahile chomkhat jou le, chomkhat jou a chu mipi jouse chu, ol ol a Christian hung hita chu, na. Ahile tua nangho loi chu, family 20 vel bou nahiuvin na. Achom bele a, eimi lah sese a chu nangho bou chu achom bele nahi tauvin na. Hita naga kipoh u chu, itobang hahsatna community lah a, eimi lah a, hahsatna natoh ho neokhat nan seipeh ding. Chuchu hahsatna pen chu, ajeh chu Judaism dan a chu kipah kikhuh chu, lukhuh neo na. Chuchu mi lah a kikhuh ngam lou ta chu. Isakhao a kipoh in. Houin kot a mezuzah tham phat le khun kipah kiladoh a kikhuh. Houin sunga kikhuh na. Ipotdoh phat le kiladoh a isakhao a kipoh kit chu. Churachandpur lah a hoitah a khuh ngam nau hi sot nailou chu. Koiman mihon inuisat kit u na. Behing haosapa khu pa, Thongjapao khu kipah in kikhuh ahung tou le, kikhom dia hung chu. Nungah hon nanuisat tin. Pu e, nalukhuh neo ne alen deilou mo ati le. Aneo jong namu thei mo, Pathen melchihna ahi a namu uve. Amaho ale kap kit na. Hita khu na kihing chu. Houbung lah a tileng kei bang hi kiphatsei nailou, phailen a khu jut kalap. Atamjo hi ken alamkaina kana poh hin tin. Chule inko lou kong ngen a kihi jeh a chu. Imo thet theilou chu. Judaism kahi vang a chu. Hita chu, community sunga chu, khosung kivaipohna lah a chu, koiman ithe theilou chu keiho. Halkhat, ti mai le tulai pao le abol theilou na kihi jeh a chu. Koiman ideh ngam lou chu. Abang chun totna tabang a eisei ji uva na, hotel lah phu a. Ta chu, jachat pumpum ti mai len, kei chu kaja ong cha deh lou pi chu, kalutna pat na. Hichu Pathen thu ahin, vannoi in ahet lou ding mong e ti langa khu kakoi a na. Hangsan tah a kabol a, kipah chu valen a lah a kikhuh nom lou. Kidoh ti tu. Chu lukhuh neo, lukhuh neo hung kondohna, hung chu ija kit tauvin na, lukhuh neo te. Ipi jeh a kadoh ham tile, abang khat loi, kana jah dan a chu, akhosung vel a pat a nodoh a um ahilou le na. Pampai a um ti ho, aum jeh a chu nanga chu, phailen a chu, na inko ngen ahi jeh a chu, hithei hin tin. Naloi ho, hitabang thu, nahet um am? Aum e, tua, ikhat Sajal langa ho jong khu. Tua, hiva kachenpi ho. Amaho bang khu, Judaism a hung lut lut chu akho a pat haosapan anodoh jeng. Na kichou ding ta, khodang an bel jeng u chu la amaho jong hung pot u chu. Khodang a pat a Judaism abol uva. Tua, Sajal khu ipi ta, khopi min chu. Tua khu Sajal ati uva na. Oh. Che Moirang pha, Moirang khel a, Bishnupur pha ma a kikal tou. Chulanga inko ho, Haokip ho khu. A Haokip chanpi mama, inko te mama na nodoh chu, Judaism hi a. Hung pot jeng chu ama la, aho dei ji uva chu. Hiti chu mi tam chu kala. Mi aning a ka, khosunga, hitabang sa khu an bol a, thet u chu tam atam chu mi. Aning a ka a kihe. Koiman hetthem nailou ahin na. Ti tabang tun ichenna khat, mun det ta ichen chenna chu, kihou hi ong le, kigenthei lheh ong le, ichenna khat chu hin dalha kiti chu ha ahin na. Mun dang a hin kithah pat ding ti ho chu abon a, ana thuh peh uva, amasa ho hin hichan chu ana thuh u ti pa chu an sei tan tun. Aban che kit len pa. Chep nan tan tau chu. Akiloikhom sese chu ta, chia chu in 20 vel nahi nalai diu ahi na. Aban pa chu iti nahung cha louva, ahouthu pa hi, abol di dan, halakha hin lang na tun, ga kisei mai tile, halakha dan, abol di dan, kikhop di dan pa chu, iti nan het be be uva, hoilai a pat nan het be be uva, Mumbai a che kit kit ham ahilou le ta chu an jil jil ham, iti nahung macha lou ham? 1980 kum vel a chu Rav Avichal toh hung kihou thei tan na. Rav Avichal toh correspondent president pa ho hin abol abol le. Mi khat in sol uvin. Judaism ahi chetna naman theina diuvin na. Training ding atiu chu. Chi masang sese a chu iti nana kivaipoh uvem? Ka kikhop dan a chu tua T Daniel chu Hazan hi tan tin. Athempu tabang a pang ama seise kiu, ama khun, hilanga schedule ho hi an kipoh chu, an pe chu. Cho cho sima keihon ka ngai uva na. Tua din ding ati phat le ka din uva, tou di ti le tou a. Amida ai phat jong le. Imacha jong i, chomkhat jou a chu, hiche ho loi chu tua Gideon Rei khun na. English ho rom a. press a an namdoh kit uva, buk nga Juda kikhopna buk iti tia an sem uva. Hiche ho chu kan jah u chu. Hiche kan jah u le chun hung kitup leu na. Amidah ho, Masema Israel ho ti ho hung kisei thei ta chu. Ahivanga talit ho chu anei kium lou chu. Kimu tulai khu, eiho lang sanga in lang hon hao ta mai thei. Hoi tah tah ne. Teplin jong adei dei amu a. Teplin nei chu T Daniel chu hi jeng adang um lou. Ta khu. 80 kum a Gideon aga che ding ahi. Hiche lai a chu ka kikhopna uva pat ka kichon uva Simon pa in akeng deu a khu. Tua Salem veng toh kinai a khu. Hiva khu in mun khat achoh, in khat asah in tin, Simi pa kana. Room khat houbung ho din ka pedoh ding ata. Khua mi in lolo sang ata, khua ka kichon u. Khua ka kikhop kit u. Khuche lai hun a ka kikhop dan u chu hapta khat na khat vei kikhop. Chujong chu Shacharit an neh jou le kikon. Che bou bou chu ka kikhop ngai. Mincha ho bang aum lam kihe lou chu khuche lai a. Aya schedule bu tah tah ho chu um ding ana. Schedule bu jong um be nai lou chu. Ta Gideon sem thu chu chu hung kijoh a chu chu ka kichoh chet uva numei pasal ho in a chu chu kisim kisim ji. Athu ala la kihe lou. Kisei mai ta le, in langa hon in nuisat mai. Tuni chan a schedule ka sim a ken jong a meaning ka het. Alhom alhom nalai chu. Tamtah meaning helou a kibol chu. Ajeh chu, Pathen pao hin tin, eigel dan chu, Pathen chu ama pao a ihou le, idu lang ham ipi ham khat isei pou le, aman hena lou ding ham ti langa khu kium chu. Achi dan mong mong. Tuni chan a keiho leng ho, hiva chapang peng ho, sikul hung kai ho chu nabon a het tau chu. Keiho hin ima kihebun talou hita hi. Kingong den no chun hena ve tau chun ichan ham. Ahile, pa tua chu, Rav Avichail toh kihung kimuto nati in. Rav Avichail toh kimuto hi phat sotpi lut ding ahi na, kei na kipu a pat na. Ahile, Rav Avichail chu iti kimuto, ama kimuto pa chu nasei in, iti na kimuto ding dan, iti na khol uva, Rav Avichail toh iti na hung kimuto thei u ham? Ama hi tua correspondent V L Benjamin president pa loi na. Keiho Manasseh te hung Jews kahi uvin, Jews sakho kajui uvin ti ho vel na. Athot thot le akhat pa hi langa rap mai mai chu. Agel gel le mimang kihol hen ti khu alungthim a hung um in. Afghanistan langa hung chu. Mimang hol a na. Ahung India ahung lai asei chu. Keiho hi lhungdim kahiu chu na. Afghanistan a kache le khopi khat lhungdim aum e ti chu. Ahile iti dan ham tia kahung hung le hilanga na mishpacha lhungdim aum kit e ti lungdong chu. Ama chu Pathen in ahin sol mong mong chu. Ahung dan chu. Ajeh chu, lenna pat a atouna seat number jong na. Afghanistan lah a khu, ahung a hotel a alhunna a number hong. Abon a kibang ati chu. Ta chu Manasseh ahung hol hol. Ta chu correspondent vei ja ham khat ahin bol nung a hi Rav Avichail jong in tahsan u chu. Mitang ho 76 lah a kilut 80 langa chu mi hin sol uvin ati chu. Ahile va chu Gideon houbung a ama lekha them beh hijongle na. Thil hethei deu ding ta kasol got u le. Simon nu le pan, Simon toh sol thau ten ti. Simon khu chila chapang nalai chu. Class 10 jong sim nailou mai thei chu. Keihon expenditure kipodoh u nge na. Sol thau te ti le. Kahung kihou kit u le. Achanga che sanga pha e kati. Amahon expenditure apoh ding le. Gideon a chu. Tua Gideon ti chu i tua Fula. Ama damna lai. Mizo ho na. Mizo kon, Churachandpur kon tia chiang chu. Ama toh Simon gache honin. Gideon hi kum khat aum nunga dan le mol ima halakha ho ahin jil jou ahi. Giul ding ahile aji acha in langa um. Tua Simon nati Simon Gin. Simon Gin. Ama giul thei talou chu la. Koi pen chu? Gideon re hi. Aji acha aum lou jeh chu. Ahile Simon chu gollhang hi chu. Gollhang pan pan. Ama chu ahin giul uva. Sepai a hung chomkhat galut na na. Ama kum ni hung um chu. Kum ni hung um a Gideon kum khat jou a hung doh a khulanga Hazan a khuti toh a na. Simon hi kum ni jou a hung doh a. Khulanga ji anei kit a. Khonunga hilanga kisto kit. Khatvei gache masa uva? Che, khatvei chauh che. Khat pa kum khat, Khat pa chu kum 2. Avan hung potdoh kit uva nung che kit u. Tua apemna hi ache nai. Ani ve nai. Akiche dan. Akiche ingin na. Chi chu tun aho ti ahile. Ana kija jap jap chu Judaism lut til ho a chun ORT Mumbai a khu ORT kiti ting khat umin na. Chia khu alhangpi a mi jong ache jiuvin, akisol jin na. Chia khu, chia pat a khu thil ho anjil pan u ham ahilou le. Direct a Israel a hung ten eihil u ham. Ajil lou piu ti chu, kikhop dan ho jil na ve ta. Amun a, kei naonu tua damlou a, Shillong a hospital a operation kibol nu jong khu. Ache masapen chu tua VL Benjamin president pa naonu Binaya tua Kiryat Gat na cheng. Ama khu masapen. Eimi la la, eimi la. Abana kei naonu chu ani na che. Keiho khosuh khoto kihelou. Ahilang ngai a chu. Thil ahin het thei diu le ta kisol chu. Khuche nunga chu mi tampi pi che ta chu. ORT a chu. Ava ORT kiti chu iti sa kholang toh kiconcern be lou chu. Rehabilitation kisem thah na ding na. Ken la mai chu. Hilang toh kiconcern lou pi. Ima jong ahet lou jong um lou pi chu kati na chu alamkai ho in na. Kei jong kum khat kaga jin a Waidan pa anu ho toh kaga kimu a. ORT chu kaga che a. Ahile pa tun, nung che kit le hin. Nang toh kanu na lut dan na sei in na. Ahile na family dang ho hin. Tun nanu napa na, kapi kapu itin tin. Chu chun ahin phatsah nau ham, ahile ipi agel uvam, na lut til uvam. Kapa hi kei toh Christian a um kai a. Kanu le kanao te se chu Sabbath na um sau chu. Ahivanga amaho hi, kanaote ho chu kei pan kan lah phat na hi. Tila chu family of Elohim lah a um u hi chu. Tulai a tua Phailen a House of Yahweh kiti te. Chite khu hi chu. Chila a khun a pang u hi chu. Ahijong ka kikhop chu kei jong amaho lah jong. Ahivanga iti ham, tuina kanei lou na. Tahu kahung doh ji. Injo le, injo phat le, imo to phat u le, record lou phat le, kamang hong nan seipeh le. Hiva sei dinga chu sao val a. Tahu ka inkoten jong keiho nung chu ajui a, kapa hi ajui nom lou tin. Atoh toh ma hung lut na. Kachanu atahpen Rina hi 93 a hiva che a. Kapa hin cheptan nom lou chu. Hilang kachanu alhun nunga hi apu toh hung kiho hon a na. He pu chep nan tan di Israel a nahung de ti le sa chung nom chu. Ahile kihoulim. Ja, ja lou me. Kihoulim na sot in na chaina lang ana no tin, achaina dingin kadoh nom khat chu. Tun, kum 10 lang secretary a nahung jao ahin na pa. Akipoh sunga chun, akipoh a pat na kum 10 val chu nahung jao ahin. Chi sunga chun, nakisem til uva chu family 20 ahin. Tun, iti nathei uva, athusim pa chu na, asakho pa chu ti tate. Mi iti nahui uva, mi iti hung lut ham pa chu neokhat nen sei. Chi pa hi, Judaism kiti hi, khulanga kihil dan a chu, Christian ho banga preach bol lou ding kiti. Phal lou chu. Mi khat Judaism hi dinga, mi khat seminar ham ipi ham gabolpi ti ho chu aphal lou chu. Chia chu mi ho hi jong Pathen in alunga, mi ho hi hetnomna aneisah hinte kati chu. Mi chu khat khat na akum akum a hi mi hung lut be, hung lut be chu. Nangho nasei lou, nasei lou, koiman sei lou. Ajong kijol lou chu Judaism a koima. Mi ama acham cham a hung lut chu. Chi khu ache dan hung hi chu. Ajeh chu Judaism hi diamond ahin na. Diamond chu kon bazar a joh dem ti. Phal lou ahi. Na. Khulanga ti Daniel hoven eihil dan a chu. Christian banga mi najol lou diu ahi ti. Koima kisei. Ama ahenom khat nadoh le naseipeh diu. Uti la nahon mi khat chu. Ahenom lou khat chu. Chelut teitei tang tia nasei lou diu ahi ti. Ti chu che la. Tun, khat ga doh be kit in katin. T Daniel chu ana nasa mong mong in pachat mong mong in na pa nasei dan a chu ana phutdoh mong mong ahin, a first a tefillin eimi lah a ana veisah u cheptan masa loi ana hi di hin na. Amasapen ti di. Ahile ama chu Israel hung lhung man nam ahilou? Lhung man lou. Lhung man lou na. Ahile ama a inkote a kinaipi. Achanu tahpen hi va Rachel Manasseh khu. Achate numei thum anei a. Achate abona hung lut. Li ba hi va. Khat, Esther ni. Nira jong khu. Sidon a. Ama khu neo pen. Achate ho bou hung lut man, anu apa ti ho. Anu jong hung lut man. Tun, Judaism chu nangho in patdoh ti thei hin na, ti Daniel ho toh na. Ahile, nahung kipat uva pat na hi, tu chan a hi, isim ding ahile, kum ijat ho vel hung hita dem na. Ti Daniel Bombay a pat ahung doh chu, 1976 March lai. Chu kei jong ka kikhop Purim ho jong hung hi pai pai ta chu. Hichea chu Judaism hi hung kipan doh ahi ta jeh chun, akum hi in vet to le, kum kit March a hi, 2026 March a hi, Golden Jubilee man thei ahi. Ahinla, Mizoram te khun, kum ijat ham masangin ana kiman tauvin. Chuche chung thu a neokhat kaboi uvin. Gideon Ray jong Jangthang, David Jangthang loi toh kache uvin, ahinla Afula kaga dong uvin. Ipi jeh a Golden Jubilee chu aphat lou a ana kiman thei ham ti hi kahin kholtoh uva kadoh u chu. Kadoh u le, Pu Ray chun amaho lamkai ho toh hung kihou hou uva, Sabbath man, Sabbath iman til uva pat kihisap ahi ati chu. Judaism hi nailou chu. Chujeh chun amahon ana man chu aman u hitante. Ahipi jongle Judaism tahtah hi. Tua organization tampi aumin eiho lah a jong, Shavei Israel kiti ham, Dekel kiti ipi ipi ham tamtah aumin. Iman nom u le Diamond Jubilee kum kit Purim lah, March lah a iman thei uve. Hiche hi organization, kei tulai ni ma kakikum tapon. Kahon kabol in kaum maimai ta jeh chun hiche hi kasai ngap tapon. Asai thei hon Jubilee bang chu loupi deuh a ibol thei uve. Kum 50 lhin ahi ta. Kum kit March, 2026 March. Chan chu. Ti chu ana he, ana hetchet uvin lang kum 50 va hung lhin to diu ahi tan na. Ken jong kana hisap kha pon, pan in seipeh le ti chu kahisap na lah a na jao kha lou ahin, akum di pa chu, kum kit hung hi mai jeng in na, kum 50 chu, kum 50 chu ilhin diu ta pa chu. Lhai a um khat bou va. Ina, hetchet utin asei bang chun, lamkai aum in, lamkai hon ahin gel thei le, ahin gong nauvin tin ti chu, keini chun kakihou nauva ti chu kahin seidoh u chu, ti chu hin tin na. Kipa um in, hichan chu ana hisah utin, kihoulim chu hoi mama jing in, akipatdoh dan chu, ipi jeh a hung bol khoh khoh ham tile, eimi ho hi, history pa hi ivat uvin tun, kasei mang ma bang uva chu, ipa hin, eina seipi lou le, khonung le, eimaho khang ho hi hung kichai le, eiseipi diu, koima cha umlou ding ahitan, hiche pa chu, Judaism ihiuvin, akipatdoh dan pa chu, hahsat athoh dan u le, ana kipatdoh dan pa u chu, khonunga khangthah ten ahet diuva, poimo kisah jeh a chu hung kibol ahin tun, pa in, mipite koma, alasa aseipeh nom, atilkhouna nom ong ong le hin sei in tin ti chu achaina hita le na. Neocha khat, tulai Israel a i um chet tauvin. Kei kachennau hi Kiryat Arba Kharsina ahin. Halcha khat mipi ho het dinga tilkhouna kapeh nom khat aumin. Ajeh chu tulai a Sevei ho ham ahilou le community dang dang in ahin puilut, Eretz a Aliyah hung ho hi. Kahin otcha mama uvin kavet le. Keiho ana lhun dan neo khat kaseidoh nom in. 1999, tuni khochet October tarik 8 na hilai kalhun u. Hiche bol a tong kitoh tha ta. Kalhun ni chet u na. Kalhun uva, iti kalhun uvam. Rav Vikhal in ticket eilah peh u. Return ticket puma. Airport na kakimu u. Kei kachanu atahpen na um ta. Chule anu neo ho jong ana um ta na. Chule ka unu chate Kikim ho, Johnny ho jong ana um ta chu. Langkhat a chu amaho jeh a ilungmong a. Kahung lhun u hi airport na Rahvikhal ho toh kakisalom u, aban kitou khom thei talou, keiho chu transit ga, hasa a ho tabang khat ahi. Ipo vaiham a hiche Kiryat Arba, Kharsina hi kalhun u ahi. Uva chu an ho eihon peh u. Ka u te hi ana masa diu in kum, akum masa chu ana che u hin amaho caravan lah in acheng u. Hiva chu iti kei jong chu kacha Rina chu pang talou le, kacha gup toh, kaloinu toh kei toh mi get kahi uvin. Kachanu chu kabel u ahitan. Tulai banga nangho banga, ahung lhun le Pardes Khana, hoilai lai ham a umsah ti umlou hi, chulai chu. Keiho hi tourism visa kache u nalai chu. Aliyah hi nailou na. Kachanu in a hi kaum khom u le, kakisuh khom u aman cha ni ham anei, atehpi toh um kit. Uva chu kahon changa kaum u le, mi in khat na kakimo um ti chu thil bailam talou. Ahile, nilhah lang jan le hin, Seoul ibolpeh u. Tua Simon Gin aum tapon, amaho loi in apao alen a. Rahmon ihilou chule, ikhat, Giul ding course jong ijilsah u. Kiryat Arba ho. Gari ti ho la umna kinei, kachaten ana neilou ahi a chu tram kingah in. Iva pat na hi. Keiho lang bon hi abaina khat min, tram inga le min imo pu pu chu. Tua Chafal lang a khui cha ho um kit lou chu. Um kit lou chu. Hung kile lang lang le mi gari a kihung na. Hiva kham peh u ti le va chu kikum hita chu. Hinkho kimang. Kei hita chu kaum u le, kachanu ajipa hin na hoi toh thei louvin. Kachanu toh maimai chu kaneh u le, kidai talou chu. Keiho mi get in kabe kit u le. Sumo ti ho imacha umlou. Imacha umlou, Giul ho kinaisai lou chu. Gamla pi nalai chu. Ahile cha chu kaumna nu, ama tehpi hin, hitia imo mong vaipi neh diu ham ati le. Eijong chu kisung lel na. Kiphalam. Ahile, kachanu ja chu na neiholpeh u ngai a natoh ding kati. Mi an phone le le le. Kachanu jipa chu Danny in ti, ama natong lou a navahchavai chu. Ama toh kei toh Lena Gangte khu. Keiho thum chu Hebron a mitbang a hung kon u hen ati. Kahung noh uvin tin, ni 22 kakichol man chu. Kalhun a pat a. Khucha pat mitbang a katoh chu. Tulai hung ho hin nom nasah val tin kanen dan. Mitbang a na kitong kiti chu mitbang tong khalou tampi na um diu. Gori pung lentah khat kitah, kive man lou e, chong chu. Hitia kihei le mu thei chu, kive man lou, akiboi dan chu. Natoh le tao. Jingkah dah 7 a pat a nilhah dah 4. Katoh jou kei phat le ka boss pan, gari a eihung poh a ka in mai vang le lhah kit. Hitia chu kum 11 katoh chu. Wow. Tia chu hinkho hin kimang chu. Giul vel kan mu jou lang uva chu sum ho hung kinei deu tan a. Adan dan um. Khuchila khu banga na katoh hah vang uva kalo chu 4000 pha kha lou. 3000 le ti ngen kalo. Hitia khu hinkho kana man u ahin. Ahin hichan geiya genthei a iman vanga chu Pathen thu hi kimang hel louvin. Ikham kham a phat ahon pole houin kidel kidel in hiche mana ki incheng na na hi kati. Tuni nikho ka inchen dan ho mi nom nasa ve du da ti mai thei chu. Ava hinkho kana man u chu. Kei bang hi kangol dan chu in langa apil loi a Churachandpur town lentah pen a jong vice president kum ni kum thum kana tuh hi a. Ahivang kangol dan chu Israel a pem ding kisei phat na chu ilhun le natoh ding ti ho kagel phah lou chu na. Angol kahi jeng. Akilhun le kimo ne ding ta um dia kana kigel chu. Kalhun le natoh ding an sei chu. Kalungkham jeng hi kei le kei jong. Hichan a chu, tulai ho, every hesa tabanga hung loi jong tam. Keiho chu, lo jong kihe lou, kem jong kihe lou. Imacha kahe lou. Ka mitbak natohna, dil se pagal hai ti khu, radio an lhau le, kalhi lung di di, kalunghel dan chu, chulai chu. An lhau chu, radio a, kol la ngai nom u chu. Israel hi ten a kah kah le hung ve. So vel hung kilhan tin. As, natoh toh, igim toh. Nilhah le natoh jou jou le, ikisil theng le. ulpan che di kit. Chuchu in kom hilou, i gal, ya ba. Tram go noi a jong kinga kit, keiho che lai chu go ju lai hung hita. Go noi a kinga kit, akijao, le ka ojapi in, Jeremiah lekha na hethei hih be ati. Kum 25 Hofes kan lai tai. Lekha sim ahi. Pawl 10 vel, PU vel kan sim jou a pat lekha kinung sim lou chu. Chikah chu kum 25 lut chu. Tua amahon, chapang hila, a let bet ta in hil kit u le. Hivang lut lou, ina toh gim toh. Imut soh kit, nilhah a chu pung 4 hi kit chu. Ka jil u chu. Bailam lou chu. Pung 5 le tia kipan a pung 9 lang ka toh. Chuphat le in kidel a, an kinea imut le jingkah le ngai ngai. Chijeh a Israel ka um nunga diary book ken maintain talou. Kana lou chu diary book. Jingkah le tho phat kibang. Tram i ga ngana, bus i ngana, i mi mu ho jong angai ngai. Kilheng lou. I hung toh phat jong le chu ngai ngai. Kibaihatna, niseh a um chu. Jih ngai talou ta. Diary book in langa khu kum seh a ka choh a. Ka chaten hichan chan a pha a sim a nui lih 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 uva. Chu chu hinkho khat ahin, ipi hile. I het diu chu, tua hung lhung thah ho hi nom nasa uvin, na nopsahna bou ka sei ahipon. Tua hi, ipi bol leng Eretz Israel a hi, ka pan det ding ham ti na ngaito ngai. Ju don hon jong, adon phat neilou a, a bottle a um pou le don don ding ahipoi. Adon phat nei ngai a, ju du ho din jong. Nilhah, nilhum nung, nisa um lai a na don le na ho dia phalou ding. Nilhah na lup kon le an du na dinga, an kamtui na ti tabang a na don ding u. Hinkho na man diu ahile hiva, ana cheng lui ho, apu apa, ana cheng, achateu, atuteu hung peng ho, i compete u ngai hi, eiho cheng tho. Tun Kiryat Arba le Kharsina la ka kiphat nai pon. In ni in thum nei jong ka um ui ta. Chuchu ipi jeh ham itile, Pathen hoi deuva ka hou uva ka kham kham uva. Na hoi tah ka toh jeh uva. Chuchu ahin. Upa ten tui lungpang khel, tui toh den na na kinei e ti chu i um kha diu. Mi tamtah um ei tai, tu le tua jong. Aham doh le minus hi jing. Keiho bang minus ka hilou na thei pha jong hita lou chu. Hita chu hinkho man angai. Hiche hung ana ngai ho, hiche video ana ngai ho, mi ho. Manasseh chate agam a cheng ho dia kisem phatna dia ka seidoh nom in. Mi mon lang mi thei le chun jong. Bet Knesset hi na lha lou diu ahi. Chuchun eiho dinga Pathen toh kijopmatna gui ahin, Pathen chu angol hi a nang ama chun thil nan pepe ding nang akoma na tao lou ding. Tun na loi angol pen pa khat kon lang tunin ka lou a kon te ti na kon hon ding. Jing jong le kon kit hite ti, ni thum ni le kilep ding tai. Angol a na mu pa jong chu. Pathen chu amaho sanga ching ahi chun. Pathen jong hi loi banga nei angai in, kilop angai in. Ama lou a jong ei kon ding, ama ei lou a kon. Chuchu hinkho man dan ahin. Ama bou bou i lou a kon sah go pou ti apha poi. Kut ho, Sabbath ho, kitup tah in mang u ti. Sabbath halakha bang Israel a i um le kei sanga hengen nei tauvin. Heu mu ti khat. Chonset jong khu lou phung na ga kal ta kibang ahi. A value chu. Chun mitzvah bolna langa, mitzvah neocha khat. Na khut na sil jou le, na jun thah jou le na khut vei gup bu sese ne, ni vei kibu hun he o ti ho ei thei pon. Ahi chet na ga bol phat le che mitzvah chu. Maicham a, hal namtui mun a bong khat na to ta kibang kit ahi. A value chu. Chuchu ijeh chu ima jouse ho hi neglect lou ding. Tuni ka imut a so in lup kon tal dang e ti ho bang na sei lou diu. Ahi ding dol chu cha na bol diu. Ju don in jong taona ho mang hil leu jen jen a don lou ding ahi ding dol a. Hin koi man uva. Ahile agam a keiho hiche Manasseh te i lim mel jong kibang lou, mel jong Eastern people ta ei musit hoi tua keiho hin Kiryat Arba area hi mun dang chu ka hepon. A in jouseu ka choh be diu ta. Tua hiche ka in ho a kisa thah set ahin. Ei mi ijat na choh ta. Tamtah in ka choh ta. Ta chu i hung phu det phat le amahon jong in ja nau khat um in. In chung vet diu ahin. Gari la i dei le i dei ja ja kicho, ata kihing ahin. Imacha vat umlou Israel a. Avat pen chu kikhop. Pathen hou, ti ho bou ivat u hi, kei mu dan in. Tun jong Nob Galil lang hoi lang lang kahe in, India langa nahinkho u naman dan nalong khe a thi deh deh a, neh nahol u. Ahiloule lukmai natou u, nanu teu, napa teu. Nilhah anchang ding suto joulou, hiva nahung lhun u le. Lhakhat le lakh val val nalo tau India sum a. Naduchang naneh u le, nasempau namanghil thei uve. Chea chu kichih thei ngai in, tua hi Manasseh son jouse hi, avel a kan tepna in jong ha choi cho diu. Amasapen a gari hoitah tou a mi kivetsah ding ahipon, in hoitah nei phot ding. Khoa pat na, in nei jou le gari ho chu aumsa hi. Chu hi bol diu ti, Manasseh chate jouse. Kasei khel tamtah um jongle kingaithem u ti, kasei phat ho chu nahon jong jui tei uvin lang. Mi lah a hi in khat kisa le khum hijongle, aneo pen, khum neo pen jong ahadou pen a pang ahi jeh chun, ima kaipoi tia nakisei lou ding. Houin a jong kei kapan lou le poimo nati diu chu chu. Kan tep nom nau hin, kingaithem u ti. Hiche hi poimo tah a, naote ni Kennedy le ipi ti ham? Benchion. Kennedy le Benchion hunga, Migdal a pat na, jing an del le va hunga hiche hi kei in nei uva, kholha mot sunga kei jong hin, hun amani dei banga chu kana pe thei jeh chun, ima jouse arrange hin bolpa chung Pathen pa chu thangvah in um hen lang. Amen. Hichan chun seng kati. Kipa umin, hichan chun ana chai utin, comment a seikhel aum jongle, ol in hiche hi ahoipoi hiche tin, ol in kisei thou tin, kinelkalna bolpou tin. Chule, ave jousen, phaisah soh kei u le, share le like ho ana bol utin, hiche chu ikithopi thei nau pen hin tin, hichan in chai taute, kakipah e.